المجلس المبارك، مجلس الحديث الذي خرج على لسان الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وقد قال العلماء أن أصح الأحاديث ما رواها الإمام البخاري، لأنه اشترط شروطا شديدة لا تكاد تتوفر. قال الإمام البخاري: حفظت 100,000 حديث صحيح و200,000 حديث غير صحيح. فهذا الأحاديث الصحيحة التي سمعناها في هذا الصحيح كلها خرجت على لسان الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. لهذا كان السلف الصالح يتبركون بأسانيد هذا الكتاب، لأن كل من هو في سنده ولي من أولياء الله سبحانه وتعالى، عالم من العلماء. ثبت هذا العلم وقد انتقل الإمام البخاري للرفيق الأعلى، لكن كتابه باق بيننا كأنه حاضر بيننا، وما ذلك إلا لنور الإخلاص وسر الإخلاص. فمهما اتهم في حياته في عقيدته اتهم وعودي وأوذي وطرد من بلده، بعد هذا كله انتقل للرفيق الأعلى، فسأل الله أن ينتقل إلى الرفيق الأعلى فاستجاب الدعاء وبقي ذكره باقٍ. فطوبى لمن مات ولم تمت حسناته، هذا لأنه خلف عملا صالحا يبقى سناه على ممر الدهور بهذا العمل الصالح. الله ينفعنا بهذا الصحيح ورجاله ورواته، يجعلنا وإياكم وإياهم في جوار الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، ونحشر في زمرتهم في عافية جوار سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mukhtar, beliau menyampaikan kepada kita, alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah menghadirkan kita di majelis yang penuh barokah ini, yaitu majelis hadis, yang mana hadis adalah sesuatu yang keluar daripada lidahnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulama mengatakan bahwasanya paling sahihnya, paling benarnya hadis-hadis adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, karena Imam Bukhari mensyaratkan dalam periwayatan hadis yang sahih itu syarat yang sangat berat. Bahkan Imam Bukhari mengatakan, aku telah menghafal kurang lebih 200.000 hadis, tapi tidak semuanya adalah hadis yang sahih, ada beberapa saja hadis yang sahih. Oleh karena itu as-salafus saleh mengambil berkah daripada apa yang disusun oleh Imam Bukhari dan sanad-sanadnya, karena hadis adalah apa yang sesuatu kalam yang keluar dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka para salaf membaca daripada kitab Sahih Bukhari ini, dan tidaklah tetap ilmu ini dari tahun ke tahun itu semua karena keikhlasan daripada Al-Imam Bukhari. Imam Bukhari ketika beliau menulis hadis ini, beliau mendapatkan banyak daripada pujian-pujian, bahkan ada yang menuduh hal-hal yang tidak baik, tapi karena keikhlasan apa yang telah beliau tulis di dalam hadis tersebut, maka kitab hadis Bukhari ini terus menerus sampai sekarang kita baca. Maka beruntunglah bagi seseorang yang sudah meninggal tapi kebaikannya tidak pernah habis. Al-Imam Bukhari walaupun sudah meninggal, tapi hadis yang dibaca, yang ditulis oleh beliau itu akan tetap ada dan selalu ada sampai selang waktu yang tidak tahu kapan akhirnya. Itulah amal yang sebaik-baik amal.
Mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan para rijal lelaki yang ada di dalam kitab hadis ini, dan semuanya dikumpulkan di sisi baginda Nabi Muhammad SAW, berkat baginda Nabi Muhammad SAW dalam keadaan afiat. هكذا يقول العلم: أعطني كلك فعسى أن أعطيك بعضي. الإمام البخاري أعطى نفسه للعلم وهواه في العلم، فصدق في طلب العلم، فلهذا فتح الله عليه في العلم. فكان قد يقوم من الليل ويكتب الأحاديث ويشعل السراج بنفسه ولا يأمر أحد بذلك. فكان يحب العمل الخفي لقوة إخلاصه مع الله سبحانه وتعالى، رضي الله تعالى عنه وارضاه. فهذا صحيح البخاري صحيح صنفته أمة، لأنه مر على كثير من العلماء، كثير من الأولياء، كثير من المحدثين، ولم ينتقد عليه أحد إلا في هذا الزمان الأغبر الأدبر. يا ناس جهال بعداء عن الحبيب المصطفى جاءوا ينتقدون عليه، فلا نصغي لهم ولا ننظر إلى كلامهم، لأنهم ناس أحداث الأسنان، قد تقدموا قبلهم ناس قد علت مقاماتهم في السر في العلم الظاهر والباطن، ولم ينتقدوا على هذا الكتاب، بل رأوا عليه النور وانتفع الناس به، انتفع الناس به، لأن إمام هذا العلم إمام الشيخ بن حجر أخلص فيه لله، وكلما أراد أن يكتب حديثا قام واغتسل وصلى ركعتين لله ثم أثبت ذلك الحديث. على كل حديث يغتسل يتطهر ويتطيب ويصلي ركعتين ثم يكتب الحديث. عظيم للعلم، عظم العلم فتح الله عليك العلم. وأنت إذا عظمت العلم فيفتح الله عليك. عظمت القرآن فتح الله عليك القرآن. أما يتعلم القرآن أو يحفظ القرآن ولا يتعظم القرآن ما بيفتح عليه القرآن، ولا يعظم العلم أن يفتح له. لا بد أن نعظم العلم وأهل العلم حتى يفتح الله علينا بالعلم. الله يجعلنا وإياكم يغنينا بالعلم ويزينا بالحلم ويكرمنا بالتقوى ويجعلنا وإياكم من المتقين لله في السر والنجوى، في الظاهر وفي الخفاء، بجاه الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Begitulah sebagaimana dikatakan, kalau kita memberikan semua waktu kita untuk ilmu, maka ilmu akan memberikan untuk kita hanya sebagian. Sebagaimana Imam Bukhari di sini, Allah telah membukakan bagi beliau, karena beliau setiap harinya bangun malam kemudian menulis, bahkan menyalakan lampu sendiri, tidak ada yang memerintahkan beliau untuk menulis hadis ini. Dan beliau suka untuk melakukan amal atau pekerjaan yang tidak diketahui oleh orang lain. Dan hadis Sahih Bukhari ini adalah sebuah kitab yang seakan-akan ini adalah disusun oleh umat, karena kebanyakan ulama, seluruh daripada ulama dan muhaddisin tidak ada yang menentang akan hadis Bukhari ini, kecuali di zaman sekarang. Zaman sekarang ini muncul seseorang yang mengaku dia mempunyai ilmu, mengatakan bahwasanya hadis Bukhari ini adalah bukan daripada hadis baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal sudah ada ulama terdahulu yang sudah dikenal keilmuannya secara ilmu zahir, begitu juga ilmu batin, mereka tidak ada menentang akan kitab hadis Bukhari. Maka kita lihat sampai sekarang bagaimana manusia banyak mengambil manfaat dengan kitab Sahih Al-Bukhari tersebut. Dan juga kita lihat bagaimana Imam Bukhari ketika beliau ingin menulis satu hadis, beliau mandi, kemudian berwudu, memakai wangi-wangian, kemudian melakukan sholat sunnah 2 rakaat, baru beliau menulis hadis tersebut. Itu dilakukan setiap kali ingin menulis hadis. Kenapa? Karena beliau mengagungkan hadis baginda Nabi Muhammad SAW.
Maka begitulah, jika seseorang mengagungkan ilmu, maka Allah akan bukakan bagi dia pintu ilmu. Dan barang siapa juga yang mengagungkan Al-Quran, maka Allah pun akan bukakan bagi dia juga pintu Al-Quran. Sebaliknya, jika seseorang tidak mengagungkan ilmu, maka bagaimana bisa dibukakan bagi dia pintu ilmu? Orang yang tidak mengagungkan Al-Quran, maka bagaimana bisa juga dia akan dibukakan baginya pintu Al-Quran? Maka agungkanlah ilmu, begitu juga ahli ilmu, orang yang mempunyai ilmu. Mudah-mudahan kita dijadikan orang yang mempunyai ilmu dan dihiasi diri kita dengan sifat sabar, dan mudah-mudahan kita dijadikan hamba yang bertakwa fi sirri wal alam. انتشر علم الإمام البخاري لأنه عالم قرن العلم بالعمل، ولا يطلق على الإنسان عالم إلا إذا قرن العلم بالعمل. أما إذا تعلم ولم يعمل لا يقال عالم، لكن يقال مترسم في العلم فقط. فالعلم حجة على الإنسان حتى يعمل به، فإذا عمل به صار حجة له عند الله، قبل هذا حجة عليه، فإذا عمل به صار حجة له عند الله سبحانه وتعالى. الإمام البخاري قارن العلم بالعمل، فلهذا بارك الله في علمه، بارك الله في عمره، بركة العمل بالعلم. فالعلم يهتف بالعمل، فإن أعجبته وإلا ارتحل، ما يثبت في القلب إلا بالعمل، نور العلم. فلهذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، ولم يقل فاسألوا أهل العلم. ليش؟ لأنهم أهل العلم، العلم يحسنه البر والفاجر، لكن العمل بالعلم والإخلاص في العلم والإخلاص في العمل ما يحسنه إلا البر. هؤلاء نستأمن على ديننا إذا سألناهم عن أمور ديننا، قال فاسألوهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أما مجرد حفظ ولا عمل ولا تقوى ولا ورع، علم مجرد عن الصدق والإخلاص، فهذا لا نفع به، وإن تم ظاهرا لا يتم باطنا، لأن الله مطلع على السرائر. الإمام البخاري اتهم حتى وشي به عند الحاكم، فأراد الحاكم إخراجه وإيذاءه وطرده من البلاد، فرفع يديه إلى السماء وكان مستجاب الدعوة، فسأل الله أن ينقله إلى الرفيق الأعلى، فاستجاب الله دعوته، في الحال انتقل إلى الرفيق الأعلى لما رأى من ظلم الناس وأذية الناس. فقد أوذي إيذاء شديدا على إيه؟ على ما حقد وحسد، لأنه انتشر ذكره وانتشر صيته وأحبه الناس، فهو شابه. كما هو الحال اليوم، كثير من الأساتذة يحسد بعض الأساتذة، هذا أستاذ فاضل الصوت، الأستاذ يحسد هذا أستاذ فاضل الصوت لأنه ليس من أهل الإيمان، فكيف يكون أستاذ إلا كان من الأذية؟ أستاذ من الأذية لا من الأستاذية، من الأذية لا من الأستاذية. هذا بينه وبين الكفر خطوة واحدة. كيف يكون أستاذ هذا؟ لا يصلح يعلم أولاد ولا طلبة. ليش؟ يروح يعلم نفسه أول وما ترقى ولا بيترقى، ما دام في باطنه حسد على أستاذ مثله أو على غيره. فحسدوه الإمام البخاري لما شافوا حلقته تتسع، حتى الناس خرج من بعض الحلقات وجاءوا إلى حلقته، خافوا هؤلاء لأن قلوبهم متعلقة بالدنيا، ولو كانت متعلقة بالدول الحمد لله ربي جاب لنا واحد ينشر العلم ويظهر الحق، فلا بد نساعده. ليش؟ لأن مقصودنا
نشر شريعة النبي محمد وإحياء سنة النبي محمد. إن وقعت على يدي فالحمد لله، إن وقعت على يد غيري فجزاه الله خير، الله يوفقه، ونحن بندعو له بالتوفيق والسداد. هكذا كان السلف الصالح، لأنه كانوا أهل الإيمان، ليس الإيمان بل أهل الإيمان، أهل الإيمان الكامل، متصل نور إيمانهم بنور النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bagaimana kitab hadis Imam Bukhari ini bisa tersebar kemana-mana karena beliau menggandengkan antara ilmu dan amal. Maka seseorang kalau ingin ilmunya bermanfaat maka mengamalkan. Tidaklah seseorang dikatakan alim kalau dia belum mengamalkan ilmunya. Kalau belum mengamalkan ilmunya baru dikatakan mutawassim, artinya masih mempunyai gambaran orang yang alim. Ilmu yang dimiliki adalah hujjah bagi yang mempunyainya sampai dia mengamalkan. Ketika dia sudah mengamalkan ilmunya maka menjadi hujjah baginya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Imam Bukhari menggandengkan ilmu dengan amal, maka Allah memberikan keberkahan di dalam ilmunya dan di dalam umurnya. Sebagaimana dikatakan oleh kata pepatah, ilmu yuhtabu bil amal. Ilmu itu kan bisa diraih dengan amal. Kalau dibiarkan begitu saja dia akan hilang, kalau kita kejar dia akan kita dapatkan. Dan ilmu itu akan menetap di dalam diri seseorang jika sudah diamalkan. Dan juga Allah mengingatkan di dalam Al-Quran, fas'alu ahla dzikri, tanyalah kalian ahla dzikri. Di dalam ayat ini Allah menyebutkan ahla dzikri, bukan ahlal ilmi. Kenapa? Karena ahlul ilmu, orang yang punya ilmu itu bisa dimiliki oleh orang yang baik dan orang yang jelek. Beda dengan ahlal dzikri, orang yang betul mengamalkan ilmu, orang yang ikhlas di dalam mengamalkannya, itu hanya bisa dimiliki oleh orang yang baik. Jadi ahlul ilm, orang punya ilmu bisa dimiliki oleh siapa saja, mau dia baik atau jelek bisa dimiliki. Tapi kalau sudah amal dan ikhlas hanya dimiliki oleh orang yang baik saja. Adapun seorang santri atau penuntut ilmu, dia hanya sekedar menghafal dan belajar tanpa mengamalkan, tanpa didasari dengan takwa, maka ilmunya tidak sempurna. Walaupun kelihatannya secara zahir ilmunya sempurna, tapi secara batin ilmunya tidak sempurna. Karena yang Allah lihat bagi setiap hambanya adalah as-sarair, apa yang tersimpan di dalam diri hambanya, hatinya. Al-Imam Bukhari pernah mendapatkan sebuah tuduhan sampai dihadapkan kepada hakim. Sampai-sampai hakim ini ingin mengusir beliau. Maka Imam Bukhari mengangkatkan kedua tangannya meminta kepada Allah untuk segera beliau meninggalkan daripada kota dan dicabut nyawanya. Maka Allah kabulkan doa beliau dan beliau meninggal ketika itu. Kenapa itu terjadi fitnah yang beliau hadapi? Karena banyaknya orang yang ingin menzalimi dan menyakiti daripada Imam Bukhari. Sebabnya beliau disakiti dan dizalimi, sebabnya adalah rasa iri dan dengki. Karena Imam Bukhari ketika itu tersebar nama beliau di mana-mana, bahkan dicintai oleh masyarakat banyak. Akhirnya orang alim yang lain tentunya yang sama satu profesi, muncullah sifat iri dan dengki. Sebagaimana juga di zaman sekarang ada sesama ustadz saling iri dan dengki. Beliau mengatakan tadi kalau ada ustadz yang punya sifat iri dengki, bukan ustadz namanya, ya ustadz palsu, yang diambil ustadz itu dari kalimat adiyah, ya orang ustadz yang mengganggu, bukan sebagai seorang muallim. Kalau seperti ini seharusnya dia belum berhak, belum layak untuk mengajarkan ilmu, tapi dia ajarkan diri sendiri dulu. Jangan ngajarin orang lain, tapi ngajarin diri sendiri bagaimana dia bisa memperbaiki sifat yang ada di dalam dirinya, yaitu sifat hasan tadi. Maka karena tujuan di dalam ilmu adalah bagaimana kita bisa menyebarkan sunnahnya Nabi.
bagaimana kita bisa menghidupkan sunnahnya Nabi. Kalau sudah tercapai maksud tersebut, ya mau di tangan siapapun sunnah ini tersebar, dari siapapun sunnah ini dihidupkan, ya tidak perlu kita iri. Sebagaimana as-salafus saleh, ulama kita terdahulu, tidak ada mereka iri satu sama lain, tidak ada dengki, karena kalau kebaikan itu bisa terlaksana dari diri dia, maka mengucapkan alhamdulillah. Tapi kalau terjadi dari orang lain, ya maka mendoakan bagaimana diberikan keistiqomahan dan ketetapan dalam menyebarkan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Karena orang yang ahlul iman, orang yang betul-betul beriman, tentu dia punya hubungan yang kuat dengan cahaya baginda Nabi Muhammad SAW. لما اشتد عليه الضيق والأذى رفع يديه إلى السماء وقال اللهم قد ضاقت علي الأرض بما رحبت فاقبضني إليك. فقال رضي الله تعالى عنه أرجو أن ألقى الله وأن لا يحاسبني على غيبة ما قد اغتبت إنسان أبدا، ما قد اغتبت إنسان أبدا. هكذا وطالب العلم لا يتكلم إلا فيما يعنيه، كما قال صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حتى عندما دخل إلى بغداد اختبره علماء بغداد، استعدوا ب100 حديث وقلبوا أسانيدها، متن هذا في سند هذا وسند هذا متن هذا، وجابوا 10 من العلماء كل واحد يلقي 10 أحاديث، فألقوا على 100 حديث، في كل مرة يقول لا أعلمه من هذا الطريق. بعد أنه 100 حديث بعد ذلك قال أما الحديث الأول فقد قال كذا كذا وصوابه كذا، وهكذا إلى 100 حديث. قال فعجبنا من ذلك أنه حفظ السند الصحيح وحفظ الخطأ الذي تلونا عليه، فتعجب وأذنع له وسلموا له على قوة حافظته وقوة فهمه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وهكذا هم العلماء لا يسلمون من أذى، لأنهم يطلبون الأجر من المولى، ومقصودهم نشر شرع المصطفى وإحياء سنة الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. والله يبارك لنا ولكم إن شاء الله في مجالسنا وفي معاهدنا، ويبارك في هذا المسجد، يتمم بنا حسا ومعنى، وفي هذا المعهد يجعله معمورا بالخيرات والبركات، ومعمورا بالمدرسين الصالحين ومدرسين والطلبة الصالحين، ويحفظهم إن شاء الله بكل خلق ذميم وبكل خلق حميد كريم، ويجعلنا فيه وما فيه معمورا بالعلوم النافعة المتصلة بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويبارك لنا في الأوقات والأقوال، ويجعل كل نعمة أنعم الله بها علينا مصروف في طاعته وطاعة حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويجعلنا ويجعلكم جميعا متعاونين على البر والتقوى، متزاورين في الله، متناصحين في الله، متراخين في الله، بجاه حبيب الله ومصطفى محمد بن عبد الله يا رب العالمين. ويجزي الله الخير القائم بقينا التوفيق، يبارك فيكم ان شاء الله ويصلح بكم، ويجعلها معمور ان شاء الله الخيرات والبركات والعلوم النافعات، ويبقى ان شاء الله الخير فيه في البنين وفي البنات، يصلحهم ويصلحنا يا رب العالمين. يجمع على قدم النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه واله وصحبه وسلم حين ويرحى حاجاتنا ويبنى ويتولنا ببلاد، ويحمينا بحماه بحق حبيبه المصطفى مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kemudian di akhir beliau menyampaikan ketika Imam Bukhari sudah merasakan kesulitan yang sangat sulit daripada ujian-ujian dan kezaliman yang dilakukan oleh manusia, maka beliau meminta kepada Allah untuk dilepaskan itu semua. Akhirnya beliau meninggal pada waktu. Di antara yang pernah disampaikan kalamnya Imam Bukhari bahwasanya beliau tidak pernah mengotori manusia, artinya tidak pernah menghibah, menghina dan lainnya siapapun dari lidah beliau. Tidak pernah menghina, tidak pernah menghibah, tidak pernah mencela, sama sekali tidak pernah. Begitulah seorang ulama, tidaklah berbicara kecuali sesuatu yang bermanfaat baginya. Sebagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Di antara bagian baiknya keislaman seseorang itu adalah dia meninggalkan hal-hal yang tidak ada faedahnya, tidak ada manfaatnya.
Dikisahkan bahwasanya Imam Bukhari ketika beliau di kota Baghdad pernah diuji oleh ulama dengan 100 hadis, yang mana hadis itu sanad-sanadnya dibolak-balik, ya, ada yang di sini, ada yang di sini. Kemudian ditanyakan satu ulama 10 hadis. Jadi ada 10 ulama yang menanyakan kepada Imam Bukhari. Ketika ditanyakan semuanya, kata Imam Bukhari, aku tidak menemukan ini adalah hadis yang sahih. Setelah itu tidak lama baru beliau mengatakan, oh ini hadis ini yang benar sanadnya begini, hadisnya ini. Yang ini sanadnya begini, sampai ulama yang hadir ada di situ semuanya terkagum-kagum. Bagaimana kekuatan hafalan dan pemahaman daripada Al-Imam Bukhari. Nah, begitulah para ulama, kata beliau, tidak ada yang pernah selamat daripada gangguan, tidak ada yang pernah selamat daripada kezaliman manusia. Karena tujuan seorang ulama adalah menyebarkan daripada sunnah Nabi Muhammad SAW dan menghidupkan daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau berdoa, mudah-mudahan apa yang beliau panjatkan daripada doanya yang keberkahan bagi kita semua dalam pondok ini dan khususnya kepada Budi Mahat. Ya, mudah-mudahan apa yang beliau panjatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. اللهم كل خير عنه وكل خير عنا عليه. اللهم انا نبات من البلاد عن عصاة نعمتك. اللهم اجعلنا بذنوب كلها واجعلنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا مالك الدنيا والاخره. اللهم اغفر الامه عن الامه، اللهم اغفر الامه والكربه. اللهم صل على مولانا محمد، اللهم ارحم مولانا محمد، اللهم صل على مولانا محمد، اللهم فرج عن امه مولانا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. كما بين الكرم والجنة بعافية الاستقامة، واحفظنا من عباد الندامة يوم القيامة بجاه النجاة بمنهج السلامة مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وحين حياته طيبة وجبنا عما يدين بدينا بدنيانا ولنا بولاك واحمنا بحماك واجعلنا ممن اهتدى واهتدى بحبيبك ومصطفاك مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة والحمد.